Hwnkhe bayaprok, chwng tabuk kaisa social experiment video khaina thangwi tongo railway station o. Tangwi ang tini o jaga no choose khaina nangkha, hwnba norok o Bisramganj railway station gana gini berai naikha khe no norok sai mannai. Amswk khe, mane nesha khaimani je tamo hwnwi sanai. Omo tai saliya. O railway station gana gini himwi naikhe no norok je manwi nukhe no bujinai o area o bomswk khe chini cherai rok addict tong. Haini bagwi ang tini o jaga no choose ma khaikha, hwnkhe chwng tini social kaisa experiment video khainai. Omo wngkha, omorok ani subscriber no, borokno ang chuak botol khali o Coca-Cola, Pepsi dawi nai tonijak. Hwnkhe borokni gana twi je lainai borok nukha hwnkhe borokno khode khorai, kuri kutuk. Ha, omono chwng tini nailainai. Hambai. Omo tamo norok nainai di, kaham khe nainai de. Ei thaisingo oro cherai rok tin char jon phai achuk laima nugo. Hwnkhe omo phuru to aswk kunu doubt nangya, sondeho kwrwi. Phiya tabuk himte himte hothat khe mokolo kwlai khe ani omo. Ei je omo norokno kisa common khe sabaile omo tamo nungmani. Ei iko omo wngkha kagoj. Hwnkhe ang ageno borokno sajak, borok nukha hwnkhe norok ready wngdi hinwi, haini chuak khaimani rok hai khe ready wngdi hinwi khe iko yang phai tongo na, ei phai tongo hai. Naigina tamo reaction phai. Khaya. Ki bayarok je planning khaimani motamuti wngwi tongkha. Khoroksa takhuk phai borokno kutugwi tongphaikha. Nwng tamo chuak ya da nwngmo? Ha? Nwng boro, boro ni omo pila jaga se nwng tak khe nwng boro tong nwng, nwng tam ko, nwng tam ko. Borok kirijakma hai wngwi tongo. Tam ko khe se nwng boro. Ha? Nwng boro mala tam se. Nwng nok se boro sadi. Boro khe nwng mon, nwng porna jora nwng mo hai rok nwng hai tabuk. Ha? Nwng para boro. Ha? Nwng para phaira sadi. Nwng nang tamo buna. Para sadi. Nang tamo borok buna buna. Tamo, oi, latha se. Latha se soi tong. Tong, ma thang nai. Abo tamo. Ma thang nai. Prank se khaibo. Tongo dai, tongo dai, tongo dai, tongo. Takhuk, tongo dai. Hey, tara. Yang na de, iko camera nukha da. Omo actually, nwng ta jol de, chwng omo kaisa social awareness video khai tong do. Tong do, hwnkhe actually borok cherai kaham si do, borok no ta budi. Hwnkhe actually omo wngkha kaisa society o message rwna bagwi si do. Tabuk khe chini je Tiprasa cherai rok belai kheno drugs addict, hai diba? Nwng chao hwnkha khe omono chwng kwbangma jagao no nukha je iko cherai rok nwngwi tong phano okra rok nukha khe hinya. Hwnkhe omono ang nono belai belai kheno hambai ma rwo hai se omo hai rok nukha khe chwng omo hai khe cherai rokno kutungna nango. Borok norok nai tong di, teibo borok phai tongo ayang twi. Norok video skip ta khlai di. Bayabrok nukha, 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 naigena tamo reaction phai. Eko bini logi songno o bukhukjwk saka, borok chuak rok se nwngwi tongo hai rok hinwi saka na chwng to khwna hoiliya. Ei, tabuk le hwnthotok, kutuk thotok duk, naidi. Naisigwi tongo. Naigena bayabrok kutuk kutuk bachai naisigwi to tongkha do. Kutuk kutukno na tamo. Bayabrok kunu phano hwnliya lai thangkha. Tabuk khe bini logini borok phai tongo, nailainai. O borok kunu de hwnno cherairokno omo hai nugwi chwng naisai tonglainai. Tamo rok reaction phai, eko thangkha, but belai kheno khaiyokha, kunu phano hwnliya. Hinkhe bayabrok o jorao cherairok koyekjon biyangjon phaikha, borokbo nugwi tei tamo khainai mwnwi simino thangsinai. Ei je oro cherairok khoroknwi achukjak, norok nukkhwna nichoi? Nukkhwna? Acha, nukha. Hwnkhe norok, acha, hwnkhe nukha hwnkhe se aswk cheraio borok tabuk chuak botol twijak na bwla? Aw, siniya to siniya. Hwnkhe norok bo to nichoi bwsa bwtwi tongo na? Hwnkhe omono kok hwnkhe hai se to. Jotoni bwsa bwtwi tong. Tabukni cherairok to nwngnai chanai drugs hai hei sei kwbangma. Hwnkhe o je khoroknwi cherairok oro je achugwi botol twi nungwi tongmani. Norok bwkhao kisa phano phailiya de, jang bono kutugan nangnai hinwi. Belai ani cherai ni se mano borok nana rokom wngkha nwng ta wngdi. Hwnkhe chini bwsa, ang jeswk phano ani bwsano thik khe tongthung. Phiya bini logi song hamya khe bobo gwdalnai. Hwnkhe obono chini daitto chwng omo hai khe nukha hwnkhe as a norok guardian hisabe to kok thaisa phano swngma khamung norok tangwi chuak nwng hinwi. Aya, siniya hinwi saliya. Hwnkhe omono norok thano koimung je omo hai khe gana gini para rogo biri phano nwngwi tongkha, cigarette phano nwngkha, chuak phano nwngkha, nukha hwnkhe at least swngdi. Mane norok ta nwngdi, norok boyos wngya khu. Hai diba? Hwnkhe tabuk ang nai tongmani, ang khe hachalo tongwi camera khlai tong thik no do, mane guardian rokni borok phaikha hwnkhe kutuk kutuk no bono. Chwng khe omo kaisa somaj socheton mulok kaisa video khai tong. Je cherai rok nwngo chao, hwnkha khe chini guardian rokni dos tongo. Chwng hinyani bagwi tini cherai rok yaglai. Thik de sadi? Hwnkhe omono ang khai norok nukha hwnkhe kisa swk kutugan hwnwi tongmani phiya norok kutukliya. Ang ii oro achugwi video khai tong. Borok to tabuk ii jorao to nwngani kok ya bwle, siniya hinwi saya tongnai omo hai ya. Ani nukha hwnkhe ma sanai hai se. Tabuk norokni bwsani boyos na bwla. Ei, norok bwsani boyos wngkhe norokbo sana nangmani je tangwi norok omo hai khe botol twi achugwi tong hwnwi. Thik de? Bujikha, omono kirwino chwng tabuk salaiya je tabuk bono saka hwnkhe hamya de hwnjakno, hai hwnjakno. Hai diba? Omo tabuk nukha hwnkhe sana nangmani hai se jeswk phano kok thaisa phano swngdi norok tamo khai oro hai phano swngdi. Hai se omono ani norok thano yak juru request. Obono next time jodi phainai sal rogo omo hai rok khe nukha hwnkhe kisa swngdi. Jai ho hwnkhe belai belai kheno hambai, obono next time ani koimung tongnai omo hai khe cherai rok para phano nukha, biri phano cigarette phano nukha, kisa mana rwdi cherai rokno. Thik de? Tamo rok sana muchuk kisa sagadi message. Ani bo tei hwnkhe mo hwnkhe rok drugs rok tabuk jibon rogo cherai rok bo boyos rogo nana rok chuak rok kunu upojukto wngya kho. Upojukto wngya kho, thik no, borok boyos bwswk ba. Bono ta. Mo tan bwsang somaj. Ha. Of course. Hwnkhe ang bo to tabuk class 8 o pori tongo. Tabuk to prai jaga nugwi tongo nini drugs rok namani. Okra bo naiya, cherai naiya, bokang bwsang bazar o baksa. Ei, yes. Tonglai wngkha, aphuru ang kisa mokol bodai khe ang tei mak thamno chini para borokno drugs chai manjano swk swprakjak. Acha, swprakjak. Hwnkhe omono twi, omo ki cherai rokni dus de chini na buma buphani okra chakra tongnaini dus sadi? Jaga jaga hwnkhe ang sob borokno to buma buphano to dus ri maya, baksa dus tongo. Bwsa je santi rwo. Hwnkhe baksa ano mo hai mar nai hwnkhe baksa bungnai phano bwsa bwtwini manwi mobile phone manai mar rwo. Su sukya. Hwnkhe baksa buma hwnkhe khaisi ang bwsa manwi sanwi tam tam sob guardian baksa khel khlainai kwrwi. Yes. Tar mane ang Ang khe ani bwsano khe motamuti ang bo soro tam khaiman khaimaya bang saimaya. Kintu bui phang tei jeswk thung. Ang bongno kisa naiking kiching jaga jaga ma khai. Thik no hwnkhe jehetu norok to o gana gini tongo, hai da? Hwnkhe norok bo kaisa responsibility tongo je gana gini tongmani bagwi kisa misa omo hai khe phainai naichomani nango, hai da? Gana gini kisa laisu laithang khe cherai rok actually phaimani borok tamo khai. Nw de nwng sada sa. Hwnkhe ang belai belai kheno hambai ma rwo nono, aro nwng khoroksa socheton borok. Omo hai khe jodi cherai rok omo hai khe nukha hwnkhe of course chwng borokno sana nango kutuga nang. Hwnkhe asol je kok wngkha omo hwnkhe chini botol phano, asol botol phano bisingni khe asole hai se. Omo hwnkhe Pepsi. Bisingni khe Pepsi do, hwnkhe borokno just chwng jate ekdom kwbwi original nangna bagwi omo hai khe sajugwi rikha ta. No belai belai kheno hambai. Hwnkhe tabuk chwng omo kaisa society o ba phwnwngna bagwi se, sicharna bagwi se omo hai video rok ma khai chwng.